Dobro večer! Ja sam čekam ovi klipovi, na ovaj kanal će se srajamo. I će pričati neke smeške, vicevi, sva ta sranja. Ja sad moram da gledam kako ovo snimam jer kamerica mi je ovdje. Evo da sam ja stavio prst. I ja sad moram da gledam gdje mi se vidi koliko sekundi snimam i izvinite ljudi, ali ne može mi se u neki klipovi će vidite ko sam i šta sam i koja sam budala. Ćao.